Pemekas ide dane pamilet peparuman aja ane kasenguk pancu suara ane ke pertama sing jadelen tetua suara beda pujan sang suliang dulurin antuk pujan ide sang marago suci utawi ide sang suling gantosan kaping ane mungut ring sejeroning daging panca suara ane kaping ruwur sing jadelen dua suara gentu santigitu lawan nejani bapun rangan tekaning ideu rikalani irago ngelaran ane kebaosiannya ane kesengguh tur maning manut ring panca suara aduh yang suaran kekidungan pil kalih tuh suaran santi dengan jening pengsen orang dingin pancan munguk mulu di panca suara kaping telu ketekannya suaran kidung utari utawi suaran santi tuh mulu ketekan di panca suara ane nomor 2 ngetut suara ane mungut ring panca suara ane nomor 4 sing jadolen kesuaran kekelentingan ada suara gong angklung lamun sing undang nah kawan batas suara loudspeaker yang misi gong ajawan angklung to mungut dengan masih jeneng suara laku ini apang prasida jangkep ane mungut ring sejeroning panca suara ane nomor 5 tuh jadi jeneng sing jadolen tuh dua suara kumpul biar
Suaran kul-kule totonan sing jadelen teduah mula terdengar bumi dan suaran kul-kul. Sangkan patutan dengan idewo pariampah to nepak kul-kul kengkenyan benah yang ngetik kul-kul tepang saja manut ring sajeroning iadnyan irage napak kalani idewo nepak kul-kul do benyo ijo-ijo tong jang awak-awak jendang asal ngedik desing dak di benyo kaki tu wirayamullah sawire suaran kul-kule totonan to manut ring sejeroning daging yadnya to nyening do mulu suara dengan pingit yang to jening sarang sami tadi mewanti-wanti bapu mapi teket marap tekaning ide wajah makanya apu ke makrana kaki tu sawire suaran kul-kul tu sing jadolen suara pingit tu mulut suaran terdengar di jati mawali abapon nejani buen bapun turan apang presiden yang ide wota saja makanya karya agung maka pamekas iatnya nih ayat gelaran ini dipuri tuh manut ring sejeroning tatujon ide sang Prabu jalan kejani wenang irage ajak mekejang wit ne jani jalan mepari dadak idap bati abang jumpu pang macin nenyan baktin ide ajak mekejang dini jalan pangka jumpon nim te irage ada kenya tatujon irage nangun sampai ke bawah jadi ngentek linggi senja toluwe kuatamo iadnya negumanti ayat kegelar dini di jagat tur maning pemekas di puri gelgel
Donya mulo senjataan iraga sane pinik utama anggen bakti maring ida sang yang siwa na subonya iraga prasida ngelaran yadnya ngentag linggih tu sat makanya cina baktin iraga majang ring ide sang yang siwa kancan muncul sida kawan ning subuh iraga prasida ulang ngelaran yanyo peh kade rasa sekancaning musuh prasida yang kalah tu utawi kau yen ulus ngamar gini Ulian dasar subakti turmaning prasida idewo ulang turmaning mulus rekalaning nangun sane kebaos yanin nang cendoyan nyot iko iya nasing idewo madasar tekaning ulang tejang ngelen kadirasa kena idewo sinah ya nyoto mapuara cedo tejen cening iya nakayonen oron jenyen parilaksanaan idewo dole tidong kadirasa kena idewo sing rahayu yang sinah suboyanya idewo tu ngemasin satu jeneng sangkan nyojani sapatan nah tu kemawinan kadirasa kena bapa mapang cekaning idewo ulian kengken jajan beri idewo ngulengan muen ya nyau ni totona mando dekti wapot yadnya dia waria pang ide bapo pang prasida yang idewo sagilik sakuluk nangap yadnya aneh kegelaran ini dipuri gel-gel pemekas yang celing manut ring sejeroning tak tujuan ide sang Prabu